diplomado en estética y operatoria dental, diplomado en administración y organización pedagógica, diplomado en administración pedagógica con herramientas virtuales, diplomado en actitud gestáltica, psicoterapia, Gestalt de la Universidad Mayor de San Andrés, formación en psicoterapia Gestalt en Alemania, docente de pregrado, coordinadora del Servicio de Consultorio Psicológico de la Universidad Pública del Alto, coordinadora del Consultorio Psicológico de la carrera de Psicología. Bienvenida, doctora, muchísimas gracias. Un fuerte aplauso, queridos colegas. Hola, buenos días. ¿Se me escucha? ¿Es volumen? Buenos días, queridos colegas, estimada audiencia. Muchas gracias, doctora, por la invitación a este evento. Es un verdadero privilegio para mí poder dirigirme a ustedes y presentarles, ¿no?, parte de los conocimientos adquiridos durante la experiencia profesional. Fundamentalmente es un tema que me atrae bastante, el cual quisiera compartirles relacionado a estrés, ansiedad y bruxismo. Voy a iniciar con esta frase: no somos responsables de las emociones, pero sí de lo que hacemos con ellas, mostrándonos que las emociones, tanto positivas, negativas, las emociones agradables, que son parte nuestra y de nuestra vivencia diaria, son tan naturales, ¿no?, que muchas veces nos cuesta aceptarlas. Muchas gracias. Las negamos y nos está generando problemas a nivel emocional, lo que desencadena a nivel orgánico. Y no está de lado estas afecciones que se manifiestan más en la cavidad bucal, tales como son el bruxismo. No es mi intención profundizar acerca de esta patología a nivel de la boca, tiene sus manifestaciones clínicas, ¿no?, y sintomatológicas, pero están bastante relacionadas con las emociones. Bueno, es el tema que vamos a desarrollar ahora: estrés, ansiedad y bruxismo. Vamos a definir qué es estrés. Bueno, es una palabra que es muy frecuente para nosotros, ¿no? Estoy estresado, estoy estresada. ¿Cómo estás? Estoy estresada, ¿no es cierto? Quisiera preguntarles desde entre ustedes, ¿quiénes se sienten estresados en este momento? Arriba la mano, ¿eh? ¿Quiénes están estresados? ¿No? Ahora, otra pregunta: ¿podemos vivir sin estrés? ¿El estrés es bueno? ¿Sí? ¿Es malo? ¿Quiénes dicen que el estrés es bueno? A ver, levántenlo, sin miedo, no hay calificación aquí. ¿Es bueno el estrés? ¿Sí? ¿El estrés es malo? ¿Quiénes dicen que el estrés es malo? Levanten la mano. ¿Y los demás? ¿Sí? ¿Más o menos? ¿Sí? Bueno, el estrés es una activación de nuestro organismo que surge ante una demanda, ¿no? Por ejemplo, tenemos una actividad que puede generarnos mucha carga o dificultades. Por ejemplo, yo tengo que levantarme a las 6 de la mañana e ir al trabajo, ¿no es cierto? Y casualmente tengo un examen por la noche. Es una suma de demandas que provienen del entorno, de afuera, ¿no?, que genera en mí un nivel de activación. Mis funciones emocionales, mis funciones psíquicas y mis funciones psíquicas se incrementan en el estrés, ¿ya? Entonces, ¿qué nos sucede? Cuando estamos estudiando, vamos a rendir un examen de aquí a 2 horas, por ejemplo, y nos enteramos, ¿no? Tenemos un examen virtual en 2 horas. ¿Qué hacemos? Nos activamos, ¿no es cierto? Nos activamos, nuestras funciones cognitivas, nuestro nivel de atención se incrementa, ¿no? Y en esas 2 horas podemos recopilar información debido a que, ¿no?, nuestros niveles cognitivos se han incrementado y nos permiten aprender más rápido. Entonces, el estrés que nos genera este nivel de activación va a producir un incremento en nuestras funciones, tanto físicas, funciones emocionales y funciones cognitivas. ¿Qué son las funciones cognitivas?, me preguntarán. Son el pensamiento, el razonamiento, la memoria, la percepción, el aprendizaje, el lenguaje, etc. Todo lo que se da en nuestra corteza cerebral. ¿Qué son las funciones emocionales? La motivación, la tristeza, la alegría, el odio, el amor, etc.
¿ya? Entonces, esas son las funciones psíquicas. Entonces, nuestras funciones incrementan. ¿Y qué permite? Que nosotros podamos rendir mejor, ¿no es cierto? Nos desempeñamos mejor. ¿Por qué? Nuestros niveles de atención y nuestras funciones se han incrementado y nos ha ido muy bien en el examen. No era mucho, era un tema, digamos, ¿no? Y tenemos un 20 sobre 20. ¿Qué les parece? Nuestro estrés ha funcionado, ¿no es cierto? Entonces, definimos acá al estrés como un estado de excitación del organismo en respuesta a exigencias del entorno. Tiene que haber una demanda, una exigencia, algo que surge que nos permite responder. Seguimos con el estrés. El estrés se manifiesta al afrontar demandas que se presentan, ¿no? Entonces, si hay una exigencia, una orden de afuera, ¿no? Tengo que ir a recoger casualmente, ¿no? Tengo que llevar a mi hijo a una presentación, ¿no? Nos activamos, ¿no es cierto? Entonces, son demandas que se presentan. Ayudan el mecanismo de responder los retos de manera espontánea, con eficacia y rapidez. Entonces, ¿qué estamos diciendo acá? Que el estrés es bueno, ¿ya? No terminamos ahí. El estrés es parte de un proceso adaptativo, emocional y biológico, logrando un equilibrio con el entorno que les rodea. Es en esa dinámica constante, ¿no? Nosotros estamos constantemente, día a día, expuestos a estrés, ¿ya? Son momentos, ¿no?, que nosotros respondemos ante determinadas exigencias y demandas. Entonces, existen manifestaciones físicas y psicológicas en el estrés, ¿ya? Y con esto diferenciamos dos tipos de estrés. Hace un momento nos hemos referido hacia un estrés positivo. Termino con un ejemplo. El estrés positivo, por ejemplo, si entra un león, ¿ya? Tal vez muy fantasioso, un león en la puerta, hambriento, con unos dientes brillantes, afilados. ¿Qué vamos a hacer? ¿Lo saludamos? No, nos activamos y vemos formas de protegernos o de escapar, ¿no? Es un nivel de activación que se ha generado de manera automática, ¿no? Gracias a nuestro sistema nervioso también, que es el sistema nervioso autónomo, el simpático se encarga de estas respuestas de alarma, ¿ya? Entonces, en esos casos mi estrés ha sido favorable, ¿no es cierto? Lo mismo para mi examen, ¿ya? Ese es llamado el EU3, ¿ya? El EU3 es el estrés positivo, lo diferenciaremos. Entonces, el estrés no es tan malo, ¿no? El EU3, que es el estrés positivo, es esa capacidad incrementada de las funciones que nos activa ante diferentes circunstancias. Nos permite rendir mejor, nos permite responder mejor hacia eventos que pueden ser cotidianos, pueden ser mínimos, hasta como el ingreso de un león, por ejemplo, una explosión, ¿no?, etcétera. ¿Ya? Identificamos el otro tipo de estrés, que es el negativo, del que generalmente nos referimos cuando decimos, ay, estoy estresado, estoy ¿no?, bastante tenso, etc. ¿Ya? Es aquella respuesta del organismo cuando esta respuesta, este nivel de activación en el que nos ha generado este estímulo, esta demanda, permanece. Si ha ido el león o ya ha pasado el examen, ¿qué sucede en nuestro organismo? Debe volver a un equilibrio, ¿no es cierto? O sea, un estado de calma. Pero ¿qué pasa si existen eventos constantemente, o incluso ya no hay evento, pero nosotros nos hemos acostumbrado a estar en este proceso de tensión y alerta constante? Genera un desgaste. Entonces, este es llamado el distrés, que es el estrés negativo. Es aquella respuesta del organismo permanente. Ese nivel de activación permanece. Y puede generar desgaste físico, también desgaste psicológico, puede traer consecuencias catastróficas para el organismo. De ahí es donde hablamos de las somatizaciones, ¿ya? Les invito, tal vez tienen alguna carterita a sostener en su mano, a ver, en una mano, o un estuche, o solamente algo, el celular, a ver qué es, un poco así. Lo levantaremos hacia adelante, a ver, quienes puedan realizar el ejercicio. Levántenlo, así, sosténganlo, directo. Eso, más arriba, más así, de frente. Eso. ¿Qué sucede ahora con el brazo? Nada, ¿no es cierto? Pero ¿qué sucede si vamos a sostener este objeto por 2 horas?
¿Qué pasa si lo sostenemos por un día? Más que cansancio, ¿no? Es ya un agotamiento terrible. Muchas gracias a quienes han realizado el ejercicio. Entonces, ese es el desgaste que se relaciona con un nivel de activación emocional, psíquico, en el nivel atencional y físico constante. Imagínense el desgaste mental que genera un estado de distrés. ¿No? Yo pienso que mi mano se va a adormecer, ¿no? Va a bajar la circulación, ¿no? Puede haber consecuencias serias. Y es lo que se manifiesta cuando estamos en un estado de tensión constante. El estrés negativo lo vamos a reconocer como el distrés, ¿ya? Les mencionaba las somatizaciones, ¿ya? Bueno, durante este estrés negativo, el estrés, existen manifestaciones físicas y psicológicas que hemos mencionado, entre las cuales se pueden manifestar una sensación constante de cansancio, mal humor, ¿no? O sea, nadie le ha hecho renegar, pero está todo el tiempo, ¿no? Malhumorado, está irritable, agresivo, ¿no? Le dices algo, ya la persona te quiere, ¿no? Responder de manera no grata, diversas somatizaciones, y esto es bastante importante, ¿no? Ya que a nivel de nuestro organismo en general se manifiesta este estrés debido a que existe un desgaste, ¿no? Imagínense quienes hacen ejercicio, quienes van al gimnasio, el spinning, ¿cuánto tiempo hacen? 1 hora, ¿sí? 1 hora en el gimnasio o en la cancha, están jugando fútbol y están 2 horas, 1 hora y media, digamos, corriendo. ¿Qué genera? ¿Cómo se sienten al finalizar este episodio? Cansados, ¿no es cierto? Existe un nivel de agotamiento, que tienen que hidratarse, tienen que alimentarse, tienen que descansar, etc. ¿No ve? Entonces, si esa actividad a nivel mental y a nivel físico permanece, ¿qué generará en nuestro cuerpo? Un agotamiento, ¿no? Generalizado, y eso repercute en que baja también nuestras defensas, ¿no? Ahí surge la posibilidad de manifestarse diferentes enfermedades a nivel físico, ¿no? Entonces, de ahí que están las somatizaciones, no aparecen por arte de magia, ¿no? Entonces, sí, nomás nuestro estado anímico influye bastante en el proceso de la enfermedad, ¿ya? Y ahí vamos a ir entrando al bruxismo también, ¿ya? Entonces, también, otras de las manifestaciones, estamos en constante tensión muscular, ¿no? Estamos alertas, ¿ya? A veces estamos con el pie movido, ¿no? Si hacemos un escaneo físico en este momento de cada uno de nosotros, podemos evidenciar que alguna parte de nuestro cuerpo está tenso, está rígido, ¿sí? Tal vez por el tiempo no podemos hacer un ejercicio, pero yo los invito, ¿no?, a que hagan un escaneo si hay alguna zona de su cuerpo que está tenso, tal vez el cuello, la espalda, ¿no? Existe tensión muscular. Entonces, eso es frecuente también en estados de distrés. Ya, temblor en las manos, en los labios, ¿no? Tics también a nivel del rostro, agotamiento físico y mental, carencia de apetito o alteraciones en el nivel de apetito, puede haber también, ¿no?, hiperfagia, opresión en el pecho, problemas digestivos, intranquilidad, tensión, agresividad también. Bueno, lo anterior en relación al estrés. Si tienen alguna duda, tal vez algún comentario, es bienvenido ahora, ¿ya? Cuando lo requieran. Bueno, ahora la ansiedad, bastante relacionado con lo que es el estrés. ¿Qué será la ansiedad? Estoy ansioso, estoy ansiosa. Es muy recurrente también, ¿no?, hablar de este término, estoy ansioso, estoy ansiosa, ¿no? Cuando también nosotros atendemos a pacientes en situaciones de ansiedad, ¿no? En el consultorio, en la atención odontológica, es una emoción bastante frecuente que se manifiesta, dado a que la atención odontológica de por sí, ¿no?, el hecho de relacionarse con sangre, aguja,
turbina, ¿no? Genera un estado de ansiedad en el paciente. Entonces, es una respuesta, la ansiedad anticipatoria o a una amenaza futura, generado por el temor a sufrir un daño físico o emocional. ¿Por qué tenemos ansiedad? Todos hemos tenido ansiedad en algún momento de nuestras vidas, y unos más que otros, ¿no? En algunos eventos nos puede dar incluso ataques de ansiedad, llegando a las fobias y ataques de pánico, ¿no? En los pacientes tal vez hemos observado también estos casos, ¿no? De pacientes con sudoración, temblor, ¿no? Fobias específicas que se manifiestan dentro de las manifestaciones frecuentes en el paciente odontológico. Pero volviendo a lo que es la ansiedad, hablamos acá de que es una respuesta anticipatoria, es el miedo que tenemos ante algún daño, ¿no? Si voy a salir allá afuera y está el león, todavía voy a volver. Está el león todavía esperando, ¿ve? No tengo miedo que me dañe, ¿no? A que me coma o que me lastime, ¿no? Muchos de los estudiantes o cualquiera de nosotros a veces es complicado también, ¿no? Estar dando una clase o tengo que exponer, ¿no? Entonces, ¿por qué ese temor? Porque hay un temor a sufrir un daño a nivel emocional, ¿no? Un daño psíquico o un daño físico. Entonces, nos anticipamos esta situación. Y hay modificaciones a nivel del pensamiento y en el razonamiento, ¿no? El pensamiento dice, no, me va a ir mal, o me van a hacer daño, o me van a lanzar tomates, etcétera, ¿no? Entonces, existe un pensamiento modificado. Hay posibilidades, sí, pero hay posibilidades de éxito también, ¿no es cierto? Entonces, llega a ser un pensamiento pesimista y catastrófico, lo que nos genera ansiedad, ¿ya? Seguimos. Entonces, cuando existen las manifestaciones de la ansiedad de manera exagerada, genera una interferencia en el proceso diario, ¿ya? Por ejemplo, volvamos al hecho del examen. Tenemos un examen de aquí a 2 horas y a veces estudio. Llega en el momento del examen, que sé la importancia que tiene este examen para mi vida, porque me define mi título, es mi examen de grado, por ejemplo, y un exacerbado nivel de manifestaciones físicas y psíquicas de la ansiedad son taquicardia, ¿qué más? Incremento del ritmo respiratorio, ¿qué más? Sudoración, ¿no ve? Entonces, temblor puede suceder. ¿Y qué nos pasa en ese examen? Todo nos sale al revés, ¿no? Por un incremento de tensión y de las funciones físicas y psíquicas. Entonces, genera interferencia, lo que llega a ser ya patológico. Entonces, este nivel de ansiedad también puede manifestarse en la cavidad bucal. Ya les habíamos mencionado que existe distorsión a nivel del pensamiento, razonamiento, con ideas irracionales y exacerbadas de peligro. Entonces, miren acá una imagen que nos muestra manifestaciones, ¿no? Típicas tal vez de la ansiedad. Entonces, aquella persona que tiene ansiedad se manifiesta inquieta, tensa, ¿no? E interfiere en la vida diaria, ¿no? Muchas veces recordamos tal vez algún examen, ¿no? Un examen de poner anestesia o una inyección y se nos cae todo, ¿no? Nos tropezamos, ¿no? Es donde interfiere. Incrementa el ritmo respiratorio, dolores, molestias inexplicables, mareos y sensación, falta de aire, ¿ya? Bueno, ¿se entendió más o menos qué es la ansiedad? ¿Sí? La podemos diferenciar entre un miedo normal y aquella que interfiere en el proceso cotidiano, ¿sí? ¿Qué es el estrés? Ya sabemos que hay estrés bueno y hay estrés malo, ¿no es cierto? Ok, voy a continuar entonces. Bueno, entramos a lo que es el bruxismo, ¿no? Tal como una parafunción, ¿no? Lo definen bastantes autores, que se caracteriza
por el apretamiento o el rechinamiento de las piezas dentarias, ¿no? Causadas, bueno, tiene origen multifactorial, diferentes autores, Casao, Rodríguez, también lo definen como alteraciones con origen multifactorial, ¿no? Entre estas, las causas psicológicas, ¿no? Como son el estrés y la ansiedad, que se caracterizan por una contracción de los músculos masticatorios. Bien. Acá se define al bruxismo como una actividad parafuncional que consiste en el apretamiento, ya lo había mencionado, rechinamiento dentario de origen multifactorial asociado fundamentalmente al estrés que se presenta en el día y en la noche también, ¿no? Fundamentalmente una actividad inconsciente que es referida o mencionada por los parientes o amigos, ¿no? Que el paciente está generando ruido, ¿no? Existen manifestaciones a nivel de la cavidad bucal, lo que está caracterizado por lesiones, abfracciones, atrición dentaria, fracturas a nivel dentario, fracturas en las restauraciones dentarias, ¿no? Cuando no logramos identificar a un paciente con bruxismo. ¿Qué sucede? Nosotros hacemos una restauración convencional y ¿qué pasa a ver con nuestras restauraciones? Vuelve a la semana, lo hemos hecho bien, buen aislado, buena técnica, buen ajuste, etc. ¿Y qué sucede cuando tiene bruxismo y no lo hemos detectado? La restauración se vuelve a salir. Entonces, ¿qué dice? No se rompe la cabeza, dice, ¿qué he hecho mal? ¿No? Dice, he hecho bien. Entonces surge que es bastante importante poder detectar a partir de estas manifestaciones clínicas que se pueden observar en el paciente, ¿no? Que son estas, ¿no? A nivel de sintomatología también, si existe cansancio, dolores a nivel cervical, a nivel fatiga muscular en los músculos masticatorios, existe inflamación en las encías, o basta dos síntomas, ¿no? Que manifiesten, nosotros clínicamente también lo podemos determinar, ¿no? Esas superficies desgastadas que no coinciden con la vida cronológica del paciente, ¿no? Parece que tuviera unos 80 años, pero tiene 40, ¿no? Entonces sí sabemos que existe un desgaste fisiológico que es producto de la masticación, ¿no? Entonces no coincide, entonces algo está sucediendo. Vemos fracciones también a nivel cervical que son lesiones, ¿no? No cariogénicas, que pueden ser síntoma, ¿no? De que algo está sucediendo. Y entonces ya es importante realizar un diagnóstico en base a estos signos y síntomas y generar, ¿no? Los recaudos necesarios y un tratamiento desde mi punto de vista y precisamente que plantearles, ¿no? Un tratamiento multidisciplinario. No sé de algún profesional odontólogo que recomiende, ¿no? un análisis a nivel cognitivo, qué está pasando con tu vida, qué está sucediendo con tus problemas, y genera, ¿no? La necesidad de cuestionarlos y decir, hay que tratar el origen de la ansiedad. Muchas veces, en muchas definiciones, encontramos al bruxismo con un origen psicológico. Evidentemente hay muchas causas también que son de origen dentario, ¿ya? Como está acá, existen las causas que se atribuyen al bruxismo, como las alteraciones en la oclusión, por ejemplo, ¿no? Puntos de contacto que sean prematuros, el tipo de mordida también, mordida cruzada, mordida profunda, mordida abierta, que pueden generar el bruxismo. Factores genéticos que pueden predisponer a un paciente con bruxismo, alteraciones a nivel del sistema nervioso central, alteraciones en el sueño, ya que el bruxismo también es considerado como una parasomnia, el estrés, que llega a ser un factor muy importante en estas manifestaciones, la ansiedad también, que genera ambos, ¿no? El estrés y la ansiedad generan un nivel de tensión en el organismo a nivel general y se puede manifestar en la cavidad bucal a partir de la tensión también en los músculos masticatorios. La depresión, que ha habido una relación no muy significativa en relación al bruxismo. Aquí vemos mi
diapositiva llena de flechas, ¿ya? Entonces definimos al bruxismo como consecuencia de una alteración neurológica, ya que están implicados nuestro sistema nervioso central, nuestro sistema nervioso simpático también, el cual está inducida por cambios, ¿ya? Tiene etiología multifactorial, como lo habíamos mencionado, y genera alteraciones en el ritmo cardíaco dado por las manifestaciones del estrés, y aquí está la ansiedad y el estrés. ¿Alguien tal vez conoce o ha escuchado cuáles son las hormonas del estrés, los neurotransmisores del estrés? ¿Alguien? Nosotros sabemos que la noradrenalina y la adrenalina, ¿no? El cortisol también, que genera las funciones del sistema nervioso simpático, ¿ya? El cual nos incrementa las funciones ya mencionadas anteriormente y produce tensión, incrementa estas funciones y genera desgaste, agotamiento a nivel de nuestro organismo en general, y nuestra cavidad bucal no está libre de esto, ¿no? Generando este tipo de lesiones, ¿ya? Abracciones y lesiones a nivel de los músculos masticatorios, si se extiende, ¿no? ¿Ya? Este es un paciente, ¿no?, con bruxismo diagnosticado ¿ya? El cual ha tenido muchas interferencias en sus tratamientos, ¿no? El 2021 se ha realizado un estudio acá en La Paz, en el cual, basándonos en un número de pacientes, se ha podido identificar de un 100% de pacientes, un 40% bruxismo. Es decir, de cada 10 pacientes, 4 son bruxistas. De estos 4 o de este 40%, ya se ha realizado pruebas de estrés, ansiedad y depresión, ¿ya? En el cual el resultado me parece bastante significativo, que un 50% de estos pacientes con bruxismo tienen niveles de estrés leve, aquí 37.5%, que es este cuadrito con moradito o azul, es severo, miren, y el 12.5% es leve, moderado, severo y leve. Es decir, el 100% de los pacientes con bruxismo tienen diferentes niveles de estrés, ¿no? Y esto es bastante significativo en este trabajo, ¿no? Bueno, es un segmento del trabajo que se ha realizado. ¿Ya? Bueno, ya hemos hablado qué hacemos con el estrés, todos estamos estresados. Existen diferentes técnicas y formas de afrontar el estrés, tanto como la ansiedad. La ansiedad fundamentalmente, que llega a ser más negativo que el estrés, ha tenido un proceso de formación en nuestras vidas. ¿Cuántos años tenemos? Y nos preguntamos, para nosotros nomás, ¿sí? Para nosotros, ¿cuántos años tenemos? Tengo 35, 40, etc. Es toda esa parte de nuestras vidas que nos ha generado una serie de eventos que no siempre son gratos, ¿no? Que nos ha generado conflictos, traumas, resentimientos, angustias, etc., ¿no? Entonces, no siempre en unas sesiones, voy a ir a terapia, ¿no? Acudir a terapia psicológica a veces es un insulto, les seré honesta, ¿no? Cuando yo les pregunto, ¿quién hace terapia psicológica aquí? Nadie, ¿no? Sí, ¿acaso estoy loco? Dicen, ¿no es cierto? Sí, es un acompañamiento muy importante, ya que a través ya les mencionaba, ¿no?, en ese transcurso de nuestras vidas hemos tenido episodios que no han sido gratos, y es muy importante llevar un duelo, una ruptura, una separación, un enojo con un acompañamiento terapéutico, ¿ya? Por otro lado, se reprime y se somatiza, igual que el estrés, ¿ya?
Entonces, para trabajarlo, tal vez a nivel personal y en consulta odontológica lo podemos hacer, ¿no? Y a veces lo hacemos sin darnos cuenta, nosotros con el paciente lo hacemos de terapeutas. ¿Cuántos de nosotros no hemos escuchado a nuestro paciente, ¿no? Que viene a hacerse atender y suelta una serie de situaciones personales, ¿no? Y ¿no? Nosotros de terapeutas también lo hemos hecho. ¿Ya? Entonces, tal vez nos servirían estas técnicas de relajación, técnicas de respiración, ¿no? El estar presentes aquí y ahora y hacer conciencia de que el pasado ya no lo podemos cambiar, ¿no? Sí podemos afrontar situaciones pendientes que nos estén lastimando tal vez, ¿no? Pero ya no lo podemos modificar. También estar conscientes de que el futuro no lo podemos controlar. ¿Ya? No podemos controlar el futuro, podemos planificar, ver plan A, B y C y puede surgir una D, ¿no? Suele suceder, ¿no? Entonces, esta conciencia de aquí ahora es parte de diferentes técnicas de meditación que se utiliza. El ejercicio físico, ¿no? Cuando nos sentimos bastante estresados, ¿qué hacemos? Voy a jugar, voy a la cancha, ¿no? Voy al gym, voy a hacer, ¿no? Entonces, también es una buena forma de canalizar estas tensiones, ¿no? Esta energía, ¿ya? Modificar y regular nuestra calidad de sueño, horas de sueño, que es importante, ¿no? Cuando no hay tiempo para la casa, no hay tiempo para el trabajo, ¿qué hacemos? Sacrificamos nuestras horas de sueño, ¿no es cierto? Dormimos menos, la noche es larga, cuando tenemos algún examen, por ejemplo. Hábitos alimenticios también, ¿no? Que generen un equilibrio entre diferentes tipos de nutrientes que nuestro cuerpo requiere. ¿Ya? La organización de las actividades en función a prioridades. Muchas veces cuando estamos en formación, y a veces toda la vida somos estudiantes, ¿no es cierto? Queremos comernos el mundo, queremos hacer todo y no fallar en nada, ¿no? Y es lo que nos va a generar mucha carga también, mucho estrés. Justo ahora tengo que hacer esto, luego tengo que hacer esta otra actividad, a la noche un examen, ¿no? Luego tengo que estudiar, etcétera. Entonces, identificar, darnos cuenta si estas situaciones nos están generando malestar, ya sabemos los síntomas, ¿no? Irritabilidad, enojo, etcétera. Si estamos ya con esa tensión, darnos cuenta y priorizar, ¿no? A veces tengo que dejar algo, ¿no? Me puede esperar, mi salud es más importante, ¿ya? Y lo que les mencionaba hace un momento, ¿no? Un proceso terapéutico es muy saludable siempre para resolver situaciones que nos generan malestar en el actual. A veces no sé por qué soy tan impulsiva, no sé por qué soy gritona, rápido me enojo, ¿no? Entonces hay que desenredarlo, hay que sanar, ¿no? No sabemos por qué actuamos de alguna manera, o no sé por qué me molesta esta situación, etcétera, ¿no? Ya tantas cosas podemos mencionar, ¿no? Entonces, sí, nosotros como odontólogos sabemos el proceso terapéutico de un paciente con bruxismo, ¿no? Hacemos la rehabilitación, el análisis, etcétera, y lo que se recomienda son terapias, fisioterapia, también con las placas de miorrelajación, ¿ya? Que permite un equilibrio, ¿no? Entre los músculos masticatorios y la oclusión, y contribuir, ¿no? Con un componente psicoterapéutico, ¿ya? Para no estar toda la vida con estos temas, ¿no? Y no estar con una placa miorrelajante para toda la vida, que sería el objetivo ideal, ¿no? Y los invito a integrar también el abordaje emocional, ¿no? Psicológico hacia complementar un proceso ya con resultados. Muchas gracias. Si tienen algún complemento, una pregunta. Gracias. Doctor. El estrés o la ansiedad, realmente es un tema muy complejo donde, bueno, muchos psiquiatras y psicólogos lo pueden tratar. Le hago la pregunta, y el dormir? Cuando uno tiene estrés terrible, dormir es bien difícil y a veces van a los hipnóticos, a medicamentos. Yo quisiera que me haga le hago la pregunta y usted la respuesta por ¿qué tratamiento sugiere para dormir cuando hay un estrés
tremendo. Por ejemplo, le voy a decir, un mandamiento de apremio, es un estrés tremendo, constante. La persona tiene un mandamiento de apremio y está escapando y no puede dormir, quiere cuidar su estrés. ¿Me podría decir cuál es su sugerencia y su tratamiento? Una primera pregunta. La segunda pregunta, en el tratamiento, puede estar también el psicólogo o psiquiatra Sigmund Freud, el psicoanálisis, podría ser también un tratamiento. Las dos respuestas, por favor. Ya. Muchas gracias, doctor. Me permite con la pregunta también complementar, ¿no?, que parte del tratamiento para la ansiedad es un tratamiento farmacológico, ¿no?, que en psiquiatría se utiliza para estabilizar a un paciente con ansiedad, ¿no? Y es importante acompañarlo de un proceso terapéutico. El psiquiatra, ¿qué hace? Estabiliza al paciente, ¿no? En casos de pacientes con psicosis, por ejemplo, en pacientes con esquizofrenia, pacientes con depresión, administran los psicofármacos con la finalidad de estabilizar al paciente, pero es como darle un paliativo, ¿no? Pasa el efecto del medicamento, ¿qué va a hacer? Vuelve la problemática, ¿no es cierto? Entonces es importante un proceso largo de psicoterapia. Y ahí también resalto que lo que les decía, lo que hemos destrozado tal vez en el transcurso de nuestra vida, no lo vamos a resolver en una sesión de psicoterapia, ¿no? No van a ser 2 sesiones, 3 sesiones, sino de todo un proceso que va a enseñarnos a responsabilizarnos de nuestros actos y de generar estrategias de afrontamiento, porque evidentemente los problemas no se van a terminar yendo a psicoterapia, van a seguir surgiendo, pero vamos a tener mejores herramientas para afrontar esas situaciones y darle solución, que también son eventuales. La segunda pregunta era... Sigmund Freud. Sí, uno de los aportes de Sigmund Freud es el psicoanálisis, que propone muchos abordajes terapéuticos. Ya han quedado obsoletos, pero sí vale recalcar que han sido base de muchas propuestas terapéuticas también. Tal es el caso de la psicología de la Gestalt, ¿no?, que a través de la hipnosis logra traer lo que son eventos del inconsciente hacia el consciente. Y en algunos casos genera, ¿no?, malestar, es decir, ay, no, saber que mis papás me han querido ahogar cuando tenía 2 meses de edad, ¿no?, por ejemplo, puede resultar terrible. Peor la solución que que la enfermedad. Entonces, sí existen mecanismos por el cual cada caso debe ser valorado, ¿no?, por un experto, y considerar estas situaciones, si necesita el abordaje de psicofármacos o también, ¿no?, el apoyo farmacológico debe ir acompañado con un proceso terapéutico, ¿no? Y la base para determinar, o el primer paso para resolverle el problema es estar conscientes de que tenemos un problema. Pero si yo digo, no, yo estoy bien, ¿no?, me llevan al psicólogo o al psiquiatra así obligado, no va a funcionar, ¿no? Es reconocer que yo tengo un problema y que quiero resolverlo. Entonces ese es un paso gigante, ¿no? Y ahí me voy en busca de la solución. No sé si le he respondido, doctor. Gracias, doctor. Por favor. Bueno, doctora, esta parte del estrés creo que es un tema bastante amplio para poder discutirlo, ¿no?, por los factores etiológicos que conllevan, ¿no?, estos problemas. Inclusive la epidemiología ha cambiado bastante, tomando en cuenta los aspectos psicosociales, ¿no?, y otros más, que se llama, yo quería, no sé, escuchar su comentario o su percepción, o de repente hay estudios ya realizados o por realizarse. ¿Cómo ha influido este acontecimiento que hemos pasado nosotros entre el año 2020, 2021 y parte del 2022 respecto al COVID, donde diferentes países pues han tomado diferentes medidas, ¿no?, para poder controlar esta enfermedad? Dese cuenta que en esas épocas inclusive tuvimos que estar en casa, ¿no?, para evitar que se pueda diseminar a gran cantidad y escala la enfermedad. Me estoy refiriendo al COVID-19, ¿no? Entonces, creo que ha sido uno de los momentos, y por buen tiempo, en los cuales todos los elementos del estrés, ansiedad y otros factores negativos han influido ya conductualmente en las personas. No sé, yo quisiera preguntarle qué percepción, concepción tiene de este hecho que hemos pasado durante estos años, en esos años. Sí, muchas gracias, doctor. Se ha hecho en un artículo, ya me olvidé,
por Fuentes el 2023, en el que refiere niveles de ansiedad a nivel mundial del 31%, niveles de ansiedad grave, ¿no? Similares al cuadro que les he presentado, y un 19% de ansiedad moderada, pero igual hacen un 50% de ansiedad a nivel mundial, es decir, el 50% de la población mundial sufre de ansiedad en diferentes niveles. Este estudio que les he mostrado en la tortita, el resultado fue precisamente el 2021 en relación al post-COVID, ¿no? Ya que a nivel de manifestaciones emocionales y psicológicas ha generado un incremento en los niveles de ansiedad, estrés y pánico, ya debido a las posibilidades de contagio, a la falta de alimentos y a la falta de conocimiento y estrategias de afrontamiento de esta enfermedad. Entonces, ya pasando esta etapa, sí ha generado mayores aprendizajes, ¿no? De alguna manera ha interferido también o ha incrementado los niveles de estrés y ansiedad. Y la población, buena parte de la población ha hecho conciencia también de que se requiere un apoyo psicoterapéutico. Se han iniciado las consultas virtuales, ¿ya? Y lo cual en muchos casos se mantienen las sesiones virtuales a nivel de psicoterapia. Doctora, quería hacerle también este comentario, ¿no? Creo que a nivel general, nosotros, por ejemplo, como trabajadores del área de la salud, pues estamos, creo, a día, ¿no?, sometidos a una carga de estrés por las características que conlleva nuestra profesión, ¿no? El relacionarse, el mantener una interrelación con los pacientes, ¿verdad? Yo siempre dije, por eso son importantes las vacaciones, cuán importante, ¿no? Para poder de alguna manera tomar este medio como una manera de poder paliar, ¿ya? Una conducta, un tipo de tratamiento que nos lleve a poder tener un espacio también de descanso, ¿no? De poder alejarnos de todo ese entorno en la cual nos va a provocar estos tres elementos, ¿no? La ansiedad, el estrés y otros elementos más. Mire, yo quiero comentar una experiencia durante estos años de trabajo que he tenido, que estoy en dos instituciones que he trabajado. La parte de recursos humanos veló en esa oportunidad el poder, entre todo el personal que trabajamos en la institución, poder darnos un espacio. Tuvimos un espacio de 3 días donde pues nos daban técnicas, ya, entre ellas las de relajación y otros más, la cual, la verdad, saliendo de ese espacio de 3 días, te renovabas de alguna manera, ¿ya? Entonces, en otra institución también donde estuve y realizábamos de igual manera. Y ahí nos dimos cuenta la importancia de dedicarle también a nuestro interior, a poder liberarnos, buscar una válvula de escape, para que también esto no influya. Usted sabe que estos tres elementos van a afectar físicamente, va a conllevar diferentes enfermedades, inclusive hasta trastornos psicoemocionales, ¿no? Entonces creo que es prudente, ¿no? Y mire, yo alguna vez cuando visitaban supervisiones, yo les dije de que, por ejemplo, mire, dentro del equipo de nuestro centro de salud, nos piden informes una y otra, informes inclusive que llegan minutos, que tienen que presentarme. Yo, por ejemplo, veo con el personal de la enfermería, hay un sistema que maneja, deben saber todos, el RNB, dicen, ¿no? El registro de las vacunas, donde realmente te pone tan estresante el asunto que influye negativamente en la salud del personal. Entonces, no sé, a nivel de municipio alguna vez yo había propuesto de que nos proporcione estos espacios, estas terapias, de tal manera que puedan velar también, ¿no?, nuestra integridad en cuanto a salud. Muchas gracias, muchas gracias. Sí, afortunadamente ya en los últimos años se ha ido integrando esa visión del ser humano, no como una máquina, sino como ser humano, ¿no? Con estas necesidades afectivas, necesidades de realización, etcétera, ¿no? Y sería también interesante, ¿no?, involucrarme un poco en
en esta comprensión, ¿no? de cuál es la dinámica de los centros de salud. Pero muchas gracias, sí, es importante vernos como seres humanos, ¿no? Y ahí tal vez hay que hasta tomar decisiones también a nivel personal. Muchas gracias. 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 Hasta, doctor.